Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 10. Aywanan ti naimbag a tao dagiti animal na, ngam naranggas dagiti managdakdakes kadagiti animal da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kaanakan, nakaawagak takasapulak ti pagbantayak iti may sa pwestok. Kat numabalin, umay ka kumadito'y syudad tas ikat ti pagbantayak. Total, awam mo't trabahom di ta probinsya. Kayat ko auntie, ngam ka sa upay ti asawak no manugot. Apay payla ka sa pulam ti iyan nugot na. Kat trabaho mo't daytoy. Awan mo't pagdagusak di ta auntie. Ado ti maabangan a kwarto ditoy. Saan mo aparikot dayta? Awan mo't kwartak mo usarak auntie. Agdiskitar ka iti pamasahim. Ta siya kung ti makamu nga agsapul iti kwarto nga abangam. Bayadak matan. Ngam into nagswildo ka, makaamukan tumatan amang bayad. O sige nga rod auntie. Pangaasim ta umay ka kuma. Umanugot man kan saan ti asawam. Kaputa ka sa pulak launay ti pagbantayak dito'y pwesto. Anyangay ka no ti trabaho mi jay. Agbantay ka no iti pwesto na. Mabalin ka di, asaan kalatan amapan. Ah? Ay, kayat ko ti mapan Erwin. Kayat ko mat amapadasan ti agsweldo iti binulan. Ngam adumat ti paggastusam ijay. Ultimo pag naadam, kat abangam. San akas dito'y alibre. Libre nga paiso. Ngam arig na jak makaigam iti kwarta. Ngam saan tamat nga agbisbisin. Nauma akon nga agtalon, Erwin. Isa apang nga asim, tadi naklapdan. Tauray lapdan na, mapanaklapta. Daytoy ti kwarto apag naidam. 2,000 lang ti abang mo ditoy. Puwera danom kan silaw. Mayat ditoy taas idaglaang iti pwestok. Saan kan nga aglugan, mabalin na pag naamlaang. Sige nga rod, auntie. Mala, isimpamon dagiti usar mo. Inton bigat kan asumrak ija pwesto. Auntie, katagyaman na. Ada kwarta mapagkaan mo? Ah? Ada pa'y matbasit na bati ang kwartak, auntie. Kumpormiditan nga umanayan na tigatangak apamudpud ko. Alaam daytoy apagkaan mo. Ay, agyaman na, auntie. Anyamatan. Nagadumot ang marabutit dito nga aglabas-labas. Ay, jak makaturong. Gapo kadagiti uni ken karasakas da. Ay, kasapulak ti pusa ang kadwak dito eh. Iti kasta, addamang tiliw kadagita ang marabutit. Agsapulak tuman iti pusa. Iti kasta, addamot la ang kadwak dito eh. Si kagayam ti ibagbagan ni Madam Jinky akaanakan na. Siyak ni Risa, kadwanak dito'y pwesto na. Anyamat nga iti trabahom dito eh. Servidora, para serve. Ah, kastagayam. Bastit lang mo ti pakanan ni Madam. Iso akabaulak nga oray si siyak laang ti ag-serve. Adamot para luto kan para inaw. Kasi ka, agyan ka iti ka ha. Wan, kastati ko na ni auntie. Alang arod, rugyan tan ti agtrabaho. Mapan kan iji counter. Agorayak mo't iti umay mangan. Ayun gayam, awan ka di ti amom nga dapusa na. Abay ti pusa. Kasapulak ti pusa akad kadwak. Ado ngaming ti marabutit ijay ayan ko. Upat ti pusa. No kayat mo, itid ko kan ka di maysa. Basta ang aywanam Natural nga anak, takasapulak ket nga rod. Alang arod, itugot ko inton bigat. Napanggayam ijay syudad ti asawam. Unanang, makalawas na ni jay. Apay a pinalubusam. Isumat ngamin ti kayat na, nanang. Awan pa'y laeng anak kiyaw ang imadayukit din. Anyangay nga rod, nanang. Saan kumat nga rod amalapdan ni Eva? Oh, apay day tawit mo apo sa Risa.
Itit ko ka ni Eva, madam. Ado ka nung amin ti marabutit iji pagigyanan na. Kasta ka di. Apay ngawan pay laang ni Eva. Amang ano pa umayan dayjay, madam. Nasapsapa ka pay asimangpet nga miso. Ket asidag ti pagnanaudan na. Amang ano nala daw ang nagriing, madam. Amang ano napuyatan manen, gapo ka dagiti marabutit. Sige nga Rod. Itid mo day taapusa ken kuana. Sige, mapanak pay. Di magasak laeng. Sige, madam. Ibagak tulangan ka ni Eva nga imay kayo. Atuyan ti pusam. Ay na, agyaman ako na'y arisa. Makaturog akmat nga tan iti nasimbang. Basta saan mo abaybayan Wan ko naklang arudan. Ay, wan gayam. Imay itay ni ikit mo. Sinapol na ka di. Wan, imbagak nga amang ano napuyatan ka, gapo ka dagiti marabutit. Ay, imbaglakit din taamom ti inras-rason mo. Amangan noong tanak ni auntie. Ita, taadan pusam. Saan kamot nga tan amala daw? Mano ka riti bayadak, miss? Miss ko na. Agroprupa ak nga taabalasang. Mano ti bayadak kunak, miss? Ay, 200 laang, sir. Ato ti bayad ko. Agyaman ak, sir. Mabalin ka di nga alaan ti number mo? Ha? Sige, alaan ti number mo. Kanayo na kami nga umay mangmangan dito eh. Gabutak kayat ka kanayo na makita. Anya? Iso, please. Itid mo ko man ti number mo kanyak, miss. Kumusta ka ditan, Eva? Okay, aklaang mat. Kaano nga iti plano mapanagawid? Jak pa'y masangot ti agawid ita. Taapay ngay. Busy ni Auntie Jinky. Awan timang sublat kanyak nga agyan dito'y ka, ha? Kailiw ka nga minan, Eva. Aganos ka, Erwin. Di ka madanagan. Agawid ak apaman asaanan a busy ni Auntie Jinky. Alang nga, Rod. Kat padaanak ti panagawid mo, bakit? Mabisin ka manin apusa. Pinakan ka mo tin idagsapa. Gusto na apanangan mo. Maminsan ka laang apakanan iti agmalem. Agtiliw ka iti marabutit no mabisin ka. Mala, aglisi ka man kit didita. No saan ka laang akasapulan. Jak pagan ano tagtarakan iti pusa. Anya ti ko na? Sumurot ka ni Rico? Uy, agawid ka kidi amasapa, tas sumrek ka manin inton bigat amasapa. Sumrikak matlaang. Ipasyar na kanulaang ni Rico. Saan anasayat as sumusurot ka iti lalaki? Taaddan asawam, Eva. Panagkunak. Agayat akong kin ni Rico. Anya, kasanon ti asawam? Oray agsina kami na. Ay, anya kamutin, Eva. Imay ka dito yung syudad tapno agtrabaho. Saan kat nga agsapol iti pangisukatam iti asawam. Ay basta, ay ayata ko ni Rico. Iso asumuro takkan ko na. Anya? Rabi Enrico, itulod na kun iji boarding house ko. Masapa ak pa'y asumrak inton bikat. Saan kan nga itulod iti boarding house mo? Ag-check-in talangan. Anya? Nga Rico. Kaya't ka lang nga makaabay ita arabi. Iso, please. Saan ka kumangagkad-kad? Sigurado ka? Awan mapasamak ka data? Agabay talaang amaturong. Wen ko nakmat. Alakit din. Mapantan kat ni rabiin. Kinunam nga awan mapasamak ka data. Saan nakasinardengan? At dalakit nga rod na pasamak ka data. Pagkawanan na ko, Eva. Ay ayatin ka ngamin. Isa saan kon anagawidan tiriknak. Nga uray addan asawa. Kinunamot nga agayat kan kanyak. Iso nga isinamon ti asawam. Alang nga rod no isuti ko nam. No apay mo't ngamin asikamot ti pakarik na ak iti ayat. Awan mo't mariknak apanagayat iti asawa. Iso nga rod nga isinamon kat sumurot kan kanyak.
Saan nasaya at day tangar aramidem, Eva? Adan asawam, ngam sumursurot kay ti sabali a lalaki. Pakawanan dak, anti. Ngam adan na pasama kada kami kini Rico. Ay unay kamutan. Adalang arudan asawam. Ni Rico itan ti ay ayatak, anti. Anya? Hawagam nga rod ni Erwin kat kasaom. Ang magano siyak pa iti pabasulan na. Gaputa siyak tinangayabkan ka dito eh. Kapungtot naklakit di, anti. Iso ang nagsukata kon iti number, tapno sa anak ama kuntang. Amom ka di adakas ti kasta nga aramid mo. Adda kada kayon, anti. No kasta ti pagkitkitaan nyo kanya. Hawagam ti asawam kunak. Kat agtungtong kayo anasayaat. Ay, basta. Diyak kayat nga awagan ti asawak, anti. Hello, asino da itoy? Hello, auntie. Ni Erwin da itoy. Erwin, si Kamat Gayam. Apay nga'y mawag ka? Saan kong aminin na makontak na Eva? Isuada kayong tikinuntak ko. Saan mo na makontak? Gaputa saan na ka kaya takasarita? Kan nagsukat iti numero. Taapay matanti. Siya kung timangibagay ti pudnokan ka. Ada sumursurutan ni Eva lalaki. Kinuna ka kasauna ka. Gam natangkan ti ulo na. Anya? No kasta. Insukat nak ti asawak, auntie. Basol yu, auntie. No saan yung nga inayaban dita ti asawak? Saan kumaan na pasamak ti kastoy? Sorry, Erwin. Ngam, jakmat mo akastoy ti arabidin ti asawam. Anya ti kunham. Saan mo amawagan ti asawam? Kastang aron nanang. Amangad no anyamatan tinapasamak kan kuana. Awan da kas anapasamakan kwa na, nanang. Kasano nga amom? Inawagak ni auntie. Kat iso tinangipud no. Nga da sumursurutan ni Eva a lalaki. Anya? Liniputan na ka ti asawam? Una nang. Anya nga ro ti planom itan? Baybay ako ni Eva, nanang. Aramidan na ti kay kayat na. Diyak kayat ti babae abalang kantis. Gapo iti inaramid na. Saan kun ama pakawan? Kan saan ang makasubli dito'y balay? Naganak ka gaya mo na pusa. Sumayit ka talaga. Diyak kayat amanayunan manan titarakan ko. Iso nga ibasurak dagiti anak mo. Adda umay agkolekta iti basura ita. Iso nga ipasurot kun nga ibasura dagiti anak mo. Diyak kasapulan tinagado at tarakan. Onya, nakisina ka din iti asawam? Saan kun akin na sao? Gaputa diyak kaya ti makangag iti nasasakit a balikas. Sigurado ang makapungtot day jay, no ibagak nga dan sa bali nga ay ayatak. Basta nagsukataklatan iti SIM card, iso asaan na kun ama kontak. Nasayat mat nga rin kasta. Gaputa diyak kayat nga daka inagaw ko kin ka. Saan ka ngagdanag, Rico? Awan ka agaw mo dito'y puso. Si kalaang tilinaon to'y puso. Kamusta ang gaya man ti pusa nga intad ko kanika? Naganak kat imbasurak dagiti anak na. Anya? Uy, talagang awan konsensya man niya. Awan gayam ti panangipatag mo iti tarakan mo. Anya, pagsawanak iti kastang pula ang iti pusa. Gaputa saan mo nga ipatag ti tarakan mo? Saan mo abagay ti agtarakan? Pusa laang day jay risan. Sobrang kamot ngagsasaw. Sa bagay, asawam to pay kat imbasuram. Pusan to laki, dek. Anya? Rico, masikugak matan. Anya? Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Anya, kunak man no ay ayatan na. Saan mo ka di akayat ti panagsikog ko? Sana pa nakasagana ang maaddaan iti putot. Diyak pa'y kabaalan. Nagregatibya kita.
Apay, saan mo panunot na ita? Anya, kunak man no nakasagana ka. Gaputa kayat mo mat asumurutakan ka. Wen, ngam saan tamat ang nagsaritaan ti panagsikog mo? Di mo lakat inusaran ti panunot mo. Anya, Pasensya kan. Ngam saan ko amatakderan ti sikog mo. Agawid ka lang di lugar yo. Mabitlaang. Eva, anya ti masapol mo? Erwin, bakawanan na ko ma. Jakon kasapulan ti panagkiddaw mo iti pamakawan. Saan kan arumbang ang nagdiretsyo dito balay? Ijay ka kuman balayo ang nagdiretsyo. Kadwam tinakasigugkan ka. Saanan nga agpakpakita ni Rico kanya? Anya? Sinikugan na ka? Sa ita? Saanan nga agpakpakita? Daytoy siguro ti dosa, Erwin. Saan na ka din ang mapakawan? Mga baruanan ta, Erwin. Masikug ka iti sa bali a lalaki. Ita, ibagam ang mga barwanan ta. Talaga nagpuskol mo ti rupa man niya. Ala, agawid kan iji balayo. Katlak amom ti dusam. Saan aga po apakaragsakan, wano pagsayaatan, tirik na tayo, kat isumatan ti intay aramidan. Panunutan tayo kuma, no adda mapasakitan tayo, wano maagrabyado tayo. Gaputa amin nga intay aramidan, nasayaat man, wano na imbag, adalata katukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tiinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.